Syalom, mejuah-juah kekelengen ni Tuhan, selamat berjumpa i bas program pelayanenta Pekan Kebaktin Penatalayanen tahun 2022. Sope denga sidengkehken Kata Tuhan si jadi bahanta i bas Pekan Kebaktin Penatalayanen wari si peduaken enda, mari kekelengen ni Tuhan sipebulat lebe ukurta, radu ras kita ertoto, ertoto kita. Ikataken kami bujur man baNdu Tuhan, i bas lias ateNdu si tetap igejapken kami seh i bas paksa enda, si enggo naruhken kami ka i bas Pekan Kebaktin Penatalayanen GBKP wari si peduaken. Kentisik nari Tuhan ate kami ndengkehken kataNdu, mari kuasai kemahenNdu, ajari ia, gelah kata si nibelaskenna enda rehna i bas Kam nari, ras kuasai kerina kami ngawani perpulungenNdu si ndengkehken kataNdu enda, gelah tuhu-tuhu Bapa iangkai kami, ras bage pe ipakeken kami segedang-gedang kegeluhen kami. Dage ngeranalah Kam Tuhan, sebab kami kerina enggo sikap megikenca, i bas gelar Yesus Kristus Tuhan Juru Selamat kami. Amin. Kekelengen ni Tuhan, Kata Dibata si jadi bahan ogenta i bas Pekan Penatalayanen wari si peduaken enda ibuat i bas Kitab Kejadin bindu 1 ayat 26 seh ayat 28. Mari sipepayo Pustaka Si Badiata, Kitab Kejadin bindu 1 ayat 26 seh 28, bagenda Kata Dibata. Nina Dibata, "Genduari sijadikenlah manusia si sentudu ras tempasta, si menam seri ras kita, gelah ikuasaina kerina nurung, perik-perik, bage pe kerina asuh-asuhen ras rubia-rubia si meliar, subuk si galang ras si kitik." E maka ijadiken Dibata manusia si sentudu ras tempasna, dilaki ras diberu ijadikenna. Ipasu-pasu Dibata manusia ndai, nina, "Ertuahlah kam jadi nterem, demi dingen taluken doni enda, kuasai kerina nurung, perik-perik i awang-awang, bage pe kerina rubia-rubia i daraten." Bagenda Kata Dibata si jadi bahan ogenta i bas Pekan Penatalayanen wari si peduaken enda. Kekelengen ni Tuhan, kreatif merawat lingkungan enda merupaken si menjadi sasaran pelayanan GBKP i bas tahun 2022 enda. Tema enda lahir dari pergumulan dunia akan situasi kondisi si terjadi paksa enda, e mekap kerna pandemi COVID-19. E makana guna menjawab pergumulan enda, GBKP njadiken tema ntah pe sasaran pelayanan i bas tahun enda, e mekap kreatif merawat lingkungan. Ras salah sada cara untuk menjawab uga segelah ngawani perpulungen GBKP ngasup kreatif merawat lingkungan, e makana ibenai arah tema-tema Pekan Kebaktin Penatalayanen i bas tahun 2022 enda. I bas wari si pertama rebih enggo ibereken tema man banta, e mekap erberita si meriah arah tinepana. E makana genduari i bas wari si peduaken enda ibereken tema man banta, e mekap ipasu-pasu guna pekena-kena tinepa. Ya, kekelengen ni Tuhan, adi ngerana kita kerna lingkungan ntah pe sekitar kita, dengan kata lain sejatina kita ngerana kerna tempat tinggal kita, rumah kita. Ras adi jujur kita ngidah situasi kondisi lingkungan kita genduari enda, semakin kemari justru yang terjadi semakin rusak. Kita bisa melihat dan merasakan bagaimana situasi kondisi alam kita yang semakin rusak. Bumi yang semakin hari semakin panas. Cuaca yang tidak lagi menentu. Kalau hujan datang, banjir pasti akan terjadi. Ditambah lagi bencana-bencana alam yang tidak terprediksi. Tidak hanya sebatas itu, juga terjadi pencemaran air, udara. Si sejatina kerina enda membawa dampak negatif bas kegeluhen kita manusia. Jadi sudah benarlah kami rasa ketika kita gereja GBKP mengambil langkah, mengambil sikap untuk menjadikan sasaran pelayanan kita i bas tahun enda kreatif merawat lingkungan. Dan bagaimana supaya kita kreatif dalam merawat lingkungan, e me kap harus didasari dengan pemahaman yang benar terhadap lingkungan itu sendiri. Sebab kekelengen ni Tuhan tidak bisa dipungkiri. Cara pandang ataupun pemahaman kita tentang alam, tentang lingkungan, tentang ciptaan Tuhan ini yang ada di sekitar kita itu sangat akan mempengaruhi bagaimana sikap kita, perlakuan kita terhadap lingkungan kita. Jadi, kalau kita punya pemahaman bahwa sekitar kita, lingkungan kita, alam ini adalah sebagai objek, otomatis yang terjadi adalah kita akan lebih sering mengeksploitasi. Kecenderungan yang terjadi adalah kita akan menguasai tanpa mengusahai. Untuk itu, melalui bahan Pekan Kebaktin Penatalayanen i bas wari si peduaken enda, iajuk kita erlajar arah Kata Dibata si tersurat i bas Kitab Kejadin bindu 1 ayat 26 seh 28. E me kap turi-turin kerna manusia ijadiken Dibata. Lit telu hal si banci siidah arah teksta sekali enda. Si pertama e me kap adi siidah ndai i bas ayat 26a. I je iterangken man banta bahwa Dibata njadiken kita manusia sentudu ras tempasNa, si menam seri ras Ia. Yang sering kita dengar bahwa kita manusia adalah imago Dei. Ada wajah Kristus, wajah Allah dalam kehidupan kita manusia. Tuhan menjadikan kita memiliki kualitas hidup yang sama seperti Dia. Oleh karena itu, adi silanjutken i bas ayat 26b, i bas kesegambaren kita ras Dibata, iberekenNa tugas man banta, ras sekaligus enda jadi pasu-pasu man banta, e me kap nina gelah ikuasaiNa kerina nurung, perik-perik, bage pe kerina asuh-asuhen ras rubia-rubia si meliar, subuk si galang ras si kitik. Inilah tugas tanggung jawab pertama yang diberikan Tuhan man banta manusia, i bas kesegambarenta ras Ia. IjadikenNa kita wakilNa guna mpekena-kena tinepa si deban. Enda si pertama. E maka si peduaken, banci siidah arah teksta e me kap bagaimana Allah itu menciptakan kita manusia setelah Dia menciptakan ciptaan-Nya yang lain. Manusia ijadiken i bas uruten si terakhir, wari si penemken. Enda ngatakenca bagemlah keleng ate Tuhan man kita manusia. Enggo isikapkenNa kerina leben man banta. Enggo ijadikenNa kerina leben man banta. Enda pasu-pasu si mbelin si ibereken Tuhan man kita. Tapi kekelengen ni Tuhan si jadi catatan, bagi ning kami ndai i bas pemena, bahwa enda sekaligus jadi pasu-pasu, tapi pe juga sekaligus jadi tanggung jawab man banta. Ini menjadi hak yang istimewa yang Tuhan berikan kepada manusia, menjadi pemegang mandat guna nguasai bage pe ngusahai mpekena-kena kerina tinepa Dibata. Tapi di dalam hak istimewa itu terdapat tanggung jawab uga segelah tinepa Dibata enda tetap lit i bas keadaan mehuli. Sebab kekelengen ni Tuhan, bagi nina penekanan si peteluken arah teksta enda, bahwa ketika Tuhan njadiken kerina tinepaNa, di dalam penciptaan itu, Allah selalu berkata bahwa semuanya baik. Bahkan sampai hari terakhir, hari penciptaan manusia, Dibata ngatakenca, "Sungguh amat baik." Kata enda ngatakenca bahwa Dibata njadiken kerina tinepaNa i bas enem wari, kerina i bas keadaan mehuli. Baik, bagus, teratur, paguh. Tidak ada yang bermasalah. Kerina tuhu-tuhu mehuli. Dan di sinilah yang menjadi tugas tanggung jawab kita selaku manusia, sang pemegang mandat istimewa, sebagai wakil raja si ipasu-pasu guna pekena-kena tinepa Dibata, untuk terus menciptakan, untuk terus mempertahankan uga segelah kerina tinepa Dibata e tuhu-tuhu mehuli. Ya, kekelengen ni Tuhan, arah teksta sekali enda tangkas isingetken man banta bahwa kita manusia, dengan lingkungan kita, alam ciptaan Tuhan, tinepa-tinepa si deban adalah satu kesatuan yang tidak terpisahken. Kerina kita tinepa Dibata. E maka enggo seharusna kita manusia merubah pemahaman kita yang selama ini sudah banyak melakukan kesalahan terhadap lingkungan sekitar kita, terhadap tinepa-tinepa Dibata si deban. Karena kesombongan kita, karena keangkuhan kita merasa ciptaan yang paling baik, yang paling mulia, yang paling tinggi, sehingga kita semena-mena terhadap ciptaan-ciptaan Tuhan yang lainnya. Cenderung kita sering merusak, menyakiti, sehingga dampak si terjadi genduari enda banci siidah, e mekap terjadi pandemi COVID-19. Yang pada awalnya ikataken bahwa virus ini datang dari eksploitasi yang kita lakukan terhadap binatang-binatang. Walaupun lenga kal 100% iputusken kerna kebenarenna. Tapi itu menjadi peringatan man banta kekelengen ni Tuhan bahwa mari, lingkungan sekitar kita adalah rumah kita, adalah tempat tinggal kita. E maka mari sipekena-kena, mari sijagai alu mehuli. Dibata enggo jadiken kerina alu ratur, tuhu-tuhu mehuli nina. Dibata njadiken kerina kita tinepana guna banci jadi kemulian man baNa. E maka mari, terus sipertahanken uga segelah kegeluhenta, kegeluhen tinepa-tinepa Dibata si deban banci tetap ncidahken kerna kuasa kemulian Tuhan, jadi persembahan pujian man Tuhan kita. Enda kata Dibata si banci pesah kami, erguna man banta turah janah erbuah. Mari ertoto kita. Malem ate kami, Tuhan, i bas kami enggo ngaloken kataNdu sekali enda. I bas pekan kebaktin penatalayanen wari si peduaken enda, isingetken man kami kerinana bahwa kami enggo ipasu-pasuNdu, iberekenNdu hak istimewa man kami manusia, ras sekaligus enda jadi tanggung jawab man kami, uga segelah Tuhan kami tetap mpekena-kena tinepa-tinepaNdu si debanna. E maka mari Tuhan, Kam si pepanken kataNdu enda, segelah pe kai si jadi tema ntah pe sasaran pelayanan GBKP tahun 2022, kreatif merawat lingkungan, enda teraplikasiken kami. Dage, Kamlah Tuhan si ngajari kami, gelah ngasup ngangkai kataNdu enda, ras bage pe makekenca i tengah-tengah kegeluhen kami. I bas gelar Yesus Kristus kami ertoto. Amin.